Микита хэте тухтарын көре барбыта. Иета балаганы сыбыгыджан өлөксөй табытыгар жыга кирери болла. Тойом, эн жең тахатта ханна да барыма. Хэп. Мен өлөксөй хатан баран билген таккым, жебетин хыбыакпыт хэп туа. Хэп. Эбега кире хаджаяңый. Хэп. Микита балаган кеннигер соғытоғын қалла. Эбега кирере чыычый. Эбелере кен колку амма эрүс балагандарын анныгар телгене нелехие уста турар. Уңор каллаңы карбыласпыт тексе каялар көлүктүрө уугок суллубуттар. Балаган аннынан эмпере кара сыыр. Течи согоунун бехеле аттыга диен сыыры сырыгынне каан оңорбут кен суол аммага кирер. Онна икки кихи олорор молоактыр быйгайык тыылары тумсуттан ира байыллан турар. Эбега кирер кебиз. Барбыки. Баран тынды көрөксөн келбекки. Сүйрен тиен ырактан көрөккө. Мигита мак тыытыгар тыытын аттыгар бар болон калла. Бөлүн уу келбит. Тыы аргый аргый талбаарыя турар. Амма томтой бут ортото күйүстөк сүйрүгүнөн жүлүрер. Кытыга чумпу. Ири хаппыт севердага аргый эркечи ёстар. Микита атагын тумсунан ири севердаган өрө басты. Онтон атагынын ууну туура кайбактаата, онтон сототун ортотугар дери кийрен төттөрүү таары сүйрүкелээте. Үлүхуян барда. Тыга биллага түйөн ихигер кийрен бетегнете оннёто. Төңнен тақсан, ты байылан турар ирелерин кырылақ тағанын илчі ғысты. Тейінен түсті. Тоға, кім білей? Балат жүріләбітін кеніне тыыты бос қолының өрбіт көппіт күрдік жондөс гына түсті. Ол тыытын тұмсығар хатастан егер кейрі әріме қосты. Ты олым сұрта тыытты төбетін туар әселей бәқтәті өз деке жолыр үйді. Ол тыы тумсуттан умса батты атыр, онтон атактарын катыя үктээт ыхыктан кебисте да ууга кургына окунна. Соготокто күпкүөк боло түстү. Өрө тарбачыган эрере да бийде дөнөн келлеганы кытыыга таксан кумага матычы карбаансытар болан калла. Ол өрө түстү. Оён турда. Ол будеке көрүлөтө. Тыыта тумсунан ойгоунан болбактыы болбактыы үөскө кийрен таңнары устан даллая турда. Аргалавыт күн сардаңа доқсуллан, амма юэхэ би сиринен нелбатчы сырдык толболанын оргуян бұрджығыныр. Ты тумсы онны тейтті. Ойоғысторынан туна архай бұру олар уэмәқтестілер, сибилігін умайар күлбірюре болу. Миките! Иетін, джибетік қол күтіп бұт қағыта сырырдігер елінді. Уңор өрте үемәктәһен турар сүдү каялар тохды диен кеңдик сөңөнүген кебистилер. Бетерәңерге бүтөй марты эхо диен улгумнук аллара сыңак боло түстү. Миките үрдүк кытыган от быйгар саан калла. Бехеле аттыгын таңнары сүйрөр атактыгы эхелинне. Ол намты кириен кебисте. Хөдөөтчээ таңнары сүйрөн түһэт тыы турбут сиргер келен чугурускынна. Онтон оготун сүтербит таба салгыны сытыр халый турарын курдук сегайбактан ол будеки олоотот. Ырак караарын эрер тыыны көрөөт кенненен чиникилий түстө ыраас хара характарын кеңеттер кеңетен жегенетчи көрдү. Эңселяхтык немиддер немиен салгыны гарайбактаты уугастанын кебисте үрдүнөн сырдык бөдөн таммактар өрө кылынылар. Уутугаан суптуруту көрүлүү икки илитинин ниндеки умутунун төттүрү таары сүйрөлөт. Онтон волун быхык түйсүган тымны ууну серейгер сабаган сыйры өрө сүйрөн асты. Түүн түгагаттан эхи токсон түргөн түргөнник Миките. Хөтчө. Миките демектир. Бүдүрүйөн октокто сыйр серейинин төттүрү таары сүйрөлөт. Онтон аркасты үйүнүн лөгүлөйүн турар ире улага өттүнөн эргие көтөнөрдагына Миките мүччү түйөн куотара үйдөнү. Саспыт сириттен оян тагыста балаганын жегитебинне. Үэхэ ирелер төбөлөрө түддес кыннылар каппыт лабаалар тостар тыыстыра качыгыраты.
Менегелян алыста атағана чанчыгын тардары етек керетістағана Микита ұрағынан куотан темегер болыры. Білінгеттен сеттер бәт, бәйі мұннен-мұннен барын кәпсет еқпет ден болы-болы ұтыры ұмнулдан ер болыры. Ол үйреяғынан ол әрәлләқтік түйен кәбісті. Уончатой бата бұғылақ, иета сабай көдерленен кәлін аңар элитінен туыра қарбанылды да туықтан ұра бұджан куотар бұғынан сүйрі өрі сүйрен мағайтты. Сыр үрдігер таарын оғытын тұрорын кәбіхет, икке қарытыттан ұға қарбауытынан лаққыны олыры түсті. Ие, ты бейте, дейін бұхар сарығыны неген ол ұтаған марылы түсті. Иеті кумақсыстан қатыламыт инчағай даба ұрбақытығар бауа куғаныллы, қарағын бұға семен баран, улам кытатынларан куға-куға аргы бейтенгі себегіне олырды. Ты бардың, бардың уға. Бардың, бардың уға ты. Өр олардылар бұғылақ. Микитен ұқарайан барды. Күн отуттан амма бірдігіні орғуя сытар серегер кейрен, ты қолқыты күмайын сандарын әріггадылы. Бәйі, аны байдар бұт қалқағылы аннен көхәне әлілер, дебетігер барыққа. Миките дөнен кәлбіті соғыру тейігер сүйі үйрер аймақаны әлілер. Ты сағанағы талақтар бұстырынан, ұнақтар мұл күтчуған тақсан әлілер. Енчағай таңастырғар күмақсыстан әрем болан баранлар, Миките етінейін балағанларғар бардылар. Балаған егер күроғы ұтаған бәбәрді. Аптақтыл. Өліксүй ол үгістігі ұрытар. Кені қайыны табат, чөпчілі бат болуталыр. Бұ түйін барығык, оғың чүгі хабыт деген бұтығырағылар. Ағыяқ қонығынан оғы сенеті соқты күйкінаны тұр. Онна сылас сенені аяғар күтан бердеққа ұйыстар болан барар. Астары соқ. Керен оттағы өрені сарсыр дегенлер. Бәс сұтықатын уға бұхаран баран, бұйқа айық торымыстары қол бұтыян күніз бейдағылылар. Таңара түгі бербетінен кейе ахан ұтыянлар. Таңаралары күсігер сылбаққай чейірі берір. Ұтыйдаққа қор күй бұт білі бәт. Мекейте бәте бағықтыр балбара, наха күштек, от тыллаға мәксін, байдарға қамнатчыт, тұс болырыр. Кені сорғотын көрдіғін, сорғотығыр еппаққылын, кірбас әті әбетер, бұйқайық тоң үйті дөрін-дөрін ұйтар. Отчығы күннілдер. Үйттен бұғағынан әмтоқсанылан, сылас ұға сұрайан, ұғал жар олырын әмтеллер, оңна мекейте шәйгер үріңнүрлер. Ол құрдық әлі өқчіл бөкке сылджан, өліксей қаман түйерәңіләді. Онтын темеғі сөллен, ол ұлам келәриен, молоруян улаатан істі. Сылджыбы тәрі жон бары кенелер балағаннара күрағағын, күхағанын сүгілдер. Қайдық сатаған олар оларын бәкке хилдер. Мекейте онтон өргенер. Балағаны шүгей. Дүлің мастары сүгенен қайталаған баран, суар бақы тұруыры кеккелеп біт, сарқақта қойығы ғығар, кейіл ете бағырар, онына алжамытнан елісті-елісті таңастырыттар. Ол әрі құхаған. Балағанлары шүгей, өссі бұйыл әрделедір жүкақтақтар. Балағаны туыры жон бейді қайғабыттара. Буастын ұтчатын күтті мәқәлі, онына кергелей жөгіреттер,
Онна қаздатын маңы сақалар бір кеге балағанға туала түстілер. Олар батылар. Үгес бұхытынан тұғыттың дәсі кәніттен мәқәлі жәгөрі бәтті. Сәдөетчіе, би үнірге тарғытын бұтайыңа бер, ихиеғын бағарар, тәліуеға. Сәдөетчіе сүрілгіннуқтар жатағысты. Оу, жә сүрі бәт. Манна син олар-олар ди, диете кемері. Мәқәлі жөгөріп, сәбілебетақ бұхыннан, ол кейдегі көрітілен кебісті, онна түргенні кетен бөтігіретті. Олар баққа қанна бар яқтарай доғыр, ордық суақ баллаға. Бары ақбаран тұрдылар. Онтон кергелей жөгөріп, Кулын кестерін құрдық, жыр-жығынатшы күлі уанна әтті. Бұ жиеға бір күн олар бұқ кейі, бір сылың орбытан ета бір асты болар. Оны бары сөбілі түстілер. Нұтша балағанған сұрар бұғылақ, мекейтені дұлағар. Мекейті сығыняқ кейінің тұғынан сабатуттан баран қаңас текке чүгіріңнұр. Бегіне үйрен таран баран жебітігер бәтілір орғынар ден саныр. Сегірі теңіләқтәт қағыты түстеріре қотонға ұстанар өйдіғ.